Fyrsti titillin þinn. Já. Hvernig svo titillin? Bara meira áttar. Þetta bara öll klísan alveg rúlið upp í eina, bara frábært. Hvað þetta hérna, tímabil númer hvað? Ég veit það ekki. Ég veit það ekki. 15 eða eitthvað. Ef ég ætla gíska. Já. En hann fór upp og var þetta svona eins og bjóstu við að þetta er tilfinningin? Já. Og það ekki búin held ég, það bara, maður veit ekki hvað maður að gera þessi núna, ég held að maður sé bara fattið enda. Það alveg jafn leikur og maður alveg endan alveg, þú veist, hefði getað að fara í báð megin og svona. Þannig að maður bara aðeins að slaka á þessu og leifi sig bara, þetta bara geðvikt. That tonight's gonna be a good night.